Ya, baiklah hadirin yang berbahagia, inilah dia X-Ray. Inyo la bakatu inyo wadela bajo den pulo bila cuy si kudo balang maduo kancang larinyo ditumpang bendi kapulang naya la usah diago la naya rang mudo mudo tagalak si kusya bendi mancalia jo sudui mato otema Allahu Rabbi inyo la bakato inyo wadela bajo den pulo inyo la bakato inyo wadela bajo den pulo dilambui si kudo balam mandaham si kusya bendi tak cenggang si kusya kini macalia si anak gadi taraga indah taraga dalam bejuo jadinyo bagara indah bagara sabana banda tak jadi. Dilambui si kudo balang mandaham si kusya bendi tak cengang si kusya kini macalia si anak gadi taraga indah taraga dalam bejuo jadinyo bagara indah bagara sabana banda tak jadi. Inyo la bakato inyo wadela bajo den pulo inyo la bakato inyo wadela bajo den pulo inyo la bakato inyo wadela bajo den pulo inyo la bakato inyo wadela bajo den